Diyos maray na aga po. Pagirumdom sa mga deboto ni San Juan Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Maluhod po kita. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipod di sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinabang. Hinaako mi nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na para ataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatay ang minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman, kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay man po niya ito sa Santa Misa mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, dulot kan Ubusan family, ni Sara Imperial, ni Margs, kan Siapno family, for passing the nursing 2025, dulot ni Kisha Ann Primavera, for guidance and blessing ni Ian Alindogan, pasasalamat man, kan Malbar family, ni Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving man ni Janela and family. Thanksgiving Mr. and Mrs. Rosel Opeña. Mga espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Ni Rosie B. Asupardo Cantar and family. For healing and fast recovery of Mama Nelly, dulot ni Mr. and Mrs. Wilmore Sarasar and family. For Shane to pass the Neuro and Agility exam for PMA, dulot ni Shane Nesverly S. Sermona. Special man na kahagadan ni Jefferson Ryan Lee. For healing and fast recovery of Edwin Holjim. Kahagadan ni Bong and Jing Gapayo and family. Cansales family, to pass the entrance exam in BU, ni Sian Luis Mesias, for good health, guidance, and protection and health, dulot ni Ruel and Arlene Almasco, for speedy recovery and good health of Glenda, dulot ni Candias family.
Sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family, Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, Miriam, Roland Wendon, dulot kan Asupardo and Cantara family, sa kalag ni Froilan, Erwin Balbino, ni Rosie Asupardo Cantara and family, All Souls, dulot ni Tita Imperial, sa kalag ni Tomas, Anatolia, dulot ni Jose Asis, Onofre asin gabos na kalag, dulot kan Shapno family, sa kalag ni Ofelia, dulot kan Loquinario family, Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jing Gapaya and family, sa kalag ni Benjamin Ponciano, Maria Selvino, Florencia, Teresita, Godofredo, Fe, Joshua, Roberto, Maria, Liberato, Magdalena, Danilo, Priscilla, Daniel, Agripina, Estrella, Miriam, James, Valerie, Graham, All Souls in Purgatory, dulot kan Sales family, sa kalag ni Aureo Romeo, Nora Bernard, dulot ni Jolly Balaguer, sa kalag ni Oscar Abraham, dulot kan Imperial and the family, para sa 10th death anniversary of Bonita, dulot kan Pahe family, sa kalag ni Marilyn, kan Bernabe H. Aguilar and family, Susana, Stephen, Ricardo, Solomon, All Souls in Purgatory, dulot ni Lindsay Gabriel Atento family, kalag ni Rogelio, dulot ni Ronald Marilla and family, Josepina, Ida, dulot ni Leo and Cynthia Ramos, Manuel Natividad Edgar, dulot ni Eddie Andes, sa kalag ni Erlinda, dulot ni Elmer Villarasa and family, para sa 10th death anniversary of Antonio, dulot ni Susan Nieva and family. Sa liwat, Diyos maray na aga, ang atugang, ngunyan, Domingo. Inot na Domingo kan Adviento. Matirindong na po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagkoon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Enot na Domingo kan Adviento, Nobyembre 30, pinupunan niya to an bagong taon, liturhiko, sosog sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan. Nagpupuon po kitang mag-andam sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan sa tuyang buhay. Hagadon niya to an balaog na magimanlugod na mga malinig an sa tuyang puso. Magsilensyo sa tuyang buhay, tanganing madangog, asin maako niya to an sa tuyang kagurangnan na maninigo sa tuyang mga puso, asin sa tuyang mga buhay. Ngunyan tanganing kitagabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot sa rabay tabi kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko,
Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pagkapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kagurangan, maheraka. Kagurangan, maheraka. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa imong mga parasunod ining pagmawot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo. Kaming mga kaibahan sa tuo niya magin maninigong mag-ako kan langit non nakahadean. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kang tataramon. Sa enot na babasahon, si Propeta Isaías, nagsabi manangod sa panahonin katuninongan, asin pagkasararo kan gabos na nasyon, sa irarong kan pangataman kan Diyos. Inaapod ni Isaías ang banwaan ni Israel, asin kitagabos, na maglakaw sa liwanag kan kagurangnan, asin magsunod sa iyang dalan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang mensahe na itinao ng Diyos kay Isaías, na aking lalaki ni Amos, dapit sa Huda asin sa Jerusalem. Sa mga aldaw na maabot, ang bukid na namumugtakan kan templo, nin kagurangnan, iyo ang magiging pinakahalangkaw sa gabos, halangkaw ki sa gabos na bulod. Ang gabos na nasyon maduruman, asin dakol na banwaan ang maarabot sa kamagsasarabi. Madya, magturukad kita sa bulod nin kagurangnan, sa harong kan Diyos ni Jacob, tanganing matukdoan niya kita kan sa iyang mga paagi, asin tanganing maglakaw kita sa iyang mga dalan. Huli tamaluwas sa Sion ang katugunan, asin sa Jerusalem ang tataramonin kagurangnan. Huhukuman niya ang drakulang nasyon, pupulpuguninda ang sa indang mga espada na maging mga arado, asin ang sa indang mga garod na maging mga pantakras na kutsilyo. Mayo ng nasyon na magamit nin espada laban sa kapwa ninda nasyon. Dai na sinda mag-aandam sa pakilaban sa good paman. Ngunyan, kapag arakian ni Jacob, madya, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ako naugmakan ako sa indang sabihan, dumuman kita sa harong nin kagurangnan. Uya na kami ngunyan, nakatindog sa may trangkahan mo, O Jerusalem. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan.
An Jerusalem pinatugdok bilang sarong syudad na masarig. Duman pinaturukad an mga tribo nin kagurangnan. Naogma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Tanganing duman magpasalamat sa kagurangnan, susog sa tugon na itinaon niya sa Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, ang mga trono kan mga hadi nin Israel. Naogma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ipamibi nindo ang katuninungan nin Jerusalem, maoswag lugod ang mga namumuot sa imo. Magkaigwalugod nin katuninungan sa laog nin sa imong mga kudal, asin katiwasayan sa imong mga bantayan. Naogma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Huli sa mga tugang ko, asin mga kairiba, ako minasabi sa Jerusalem, ang katuninungan mapas sa imo. Huli sa harong nin kagurangnan na sa moyang Diyos, ipapamibi ko ang sa imong karahayan. Naogma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita ni San Pablo na harani na ang panahon ng kaligtasan. Sinasadul niya kita na magpuka, hali sa buhay espiritual, magrayo sa kasaalan, asin bilang aki iniliwanag, gubingan niya to ang satuyang mga sadiri kan buhay ni Kristo. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaipuhan utubo na nindo iyan, huli taaram nindo na oras na tanganing magmata kita sa pagkaturog. An sa tong kaligtasan, mas haranina sa to, kikaidto kan bago pas na nakitang magtubod. Lihis na ang banggi, uya na an aldaw. Untokon tana an gibo sa kadikluman, dangan kuwaunta an armas nin kaliwanagan. Mamuhay kitang matanos bilang mga tawong mamumuhay sa liwanag. Daita pagsayangon an oras niyato sa sobrang pag-urugma o irinuman, kapasluan o karigsukan, iriwal o ororihan. Isuulot nindo an armas na iyo si Jesucristo, asin dai nindo pagsunodon an mga kamauotan kan sa indong laman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang kagurangnan sa iyang mga disipulos, kung ano ang nangyayari kan panahon ni Noe, iyo man ang mangyayari pagdatong kan agi nin tawo. Bago magbaha, sige sanaan karakan, irinuman, asin araguman kan mga tawo, sagkod sa aldaw na naglaog si Noe sa arka. Day ninda araman mga nangyayari sagkod na nag-abot ang baha, dangan inanod sinda. Arog man kaiyan ang mangyayari pag-abot kan akin nin tawo. Sa oras na iyan, duwang lalaki ang magtatrabaho sa uma, ang saro kukuahon, ang saro iwawalat. Duwang babae ang magigiling sa gilingan, ang saro kukuahon, ang saro iwawalat. Kaya magbantay ka mo,
Ulita da inindo aram kung anong oras maabotan sa indong kakurangan. Magbantay, alagad sabuton nindo ini. Kung aram kan kagharong, kung anong oras kan banggi maabotan para habon, magbabantay siya. Dahil nanggad niya tutugutanan para habon na makasalakat sa iyang harong. Kaya dapat nadanay kamong andam. Ulitan aki nintawo, maabot sa oras na dainindo pinagpuhuna. Mga tugang kong namumutan ang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Enot na Domingo kan Adviento. Ini ang pinagkukonsiderar na New Year sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan. Tangon yan, sa aldaw na ini pinupunan po niya to ang kalendaryo liturhiko, bagong kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Kaya Happy New Year po sa indo ka boss. Pakigreet daw kan sa tuyang mga kataid. Happy New Year! Yan. Ang bilog na simbahan ngo niya nagsaselebrar kang New Year, bako sa paaginin purutukan, kundi sa paaginin kandila. Ibig sabihin, ang sa tuyang kakurangan minamaawot niya na kita magiyahan kan ilaw na ini na sa iya mismong isinisimbolo. Asin iyan mismo ang pangapodan kaining panahon in Adviento. Aram niya to padagos na ang Adviento, hali sa tataramo na Adventus. Tataramo na Latin na ibig sabihin pagdatong o pag-abot. Kada vez igwang madatong, kita gabos nag-aandam. Asin depende sa madatong. Bako, kung VIP o importanteng tao, iba man sa tuyang preparasyon. Ngunyan, more than a VIP ang maabot sa tahaw niya to. An sa tuyang kagurangan, an hade, kan bilog na kinaban, an sa tuya pong para tubos na si Hesu Kristo. Kaya ngani sinasabi sa tuya, kung dinangugtang marhay so'y kaduang babasahot, an hading ining maabot iyo an mapara, kan diklom, kan kinaban. Ilaw na magbabang raw sa kinaban. Kaya ang saro kan imbitasyon, kaya ini pong Adviento, iyo na kita maglakaw sa liwanag ni Kristo, sabi ni San Pablo, na kita mapara manlugod ang diklom kan kasalan sa tahaw niya to. Asin kasabay po kayan, ining maabot, igwa siya, ningigibuhon na importanteng misyon. Asin kita gabos, nakikisumaro sa siring na misyon kan sa tuyang kakurangan. Asin sa kontekstong iyan, gusto ko po basahon sa indo ining surat pastoral kan sa tuyang obispo para sa taon kan misyon sa diocese. Yan. Kung dahil nindo dinangugso, tinarampong enot, inidangugon po nindo, tahali ini sa obispo. Yan. Lalong-lalo na kita, nag-aandam sa pagselebrar an sa tuya pong diocese kan 75th Diamond Jubilee next year, 2026. Kaya pinupunan niya to ngunyan ining taon na 2026. Sabi ko nga ni, poon ini kan bagong kalendaryo lituriko kan simbahan, sa pangapodan po kan sa tuyang obispo para sa misyon. Ini po ang laman kan sa iyang pastoral letter. Nabubutan kong mga tugang kay Kristo, mapasaindo ang grasya asin katuninong ni Kristong kagurangnan na nag-aapod, nagtutuklo asin minasubol sa to sa iyang misyon. Kanan kagurangnan na nabuhay liwat, nagpahiling sa mga disipulo na pano nin pagkatakot, asin day aram kung ano ang mangyayari, nagsabi si Jesus sa inda, ang katuninongan, mapa sa indo, siring na ako, sinugo ka nama, kamuman, sinusugo ko. Ang mga tataramo na ini, bako sa na para sa enot na mga disipulo, para sa tuya iningunyan. Kita, ang sinugong banwaan, nakikihiras kita kan mismong misyon ni Kristo, na isinubol kan Ama na magbulong, makipag-ulian, asin magdara nin paglaom.
Mantang nagraranina ang Diocese ng Legazpi sa Diamanteng Jubileo, ika-75 taon, naglalaog kita ngunyan sa ikaliba, asin huring taon, kan sa tuyang 5 taon nin paghandang espiritual. Ang huring taon na ini pinagmarhay na maging taon nin misyon. Sarong maninigong padumanan kan halawig na panahon in pagbago, asin maimbod na pag-adal. Sa laog nin 5 taon, ang kagurangnan mahuyong nag-aantabay sa to, nag-aalok sa to, na magsalingoy, na pano nin pagpasalamat, na mamuklat sa satong estado bilang simbahan, asin ngunyan, na isubol na may panibagong kaimbudan. Ngunyan na taon nin misyon, iyo man ani katulong kabtang kan tema kan sa tong jubileo. Enot, biniyayaan, inaantabayan, asin ang ikatulo, anong ani po ito? Tururog. Sinusugo. Yan ang pangtulong kabtang. Namimidbidan niya to, kung gurano kita biniyayaan kan pagkamuot ni Diyos, sa bilog na lakaw kan sa tong Diocese, inako niya to ang padagos na pag-antabay sa to kan sa iyang pagkaherak, lalo na sa mga panahon nin pagbalo. Ngunyan sa tong kinukugos an sa iyang pagsubol. Na maging mga misyonero kan pagkamuot ni Kristo, sa man kita mapaduman. Sinusubol na magsaksi kay Kristo. Kaya sabi kan sa tong obispo in addressing the priest and the lay faithful, mga kapadean, namubutan kong kapadean, mga reliyoso, asin mga laiko, inian sa tong, ini sarong pagsubol. Sa taon na ininin misyon, kita gabos, bako sa napiniling nagkapira, sinusubol na magsaksi sa Ebanghelyo ni Jesucristo sa satong bunyag, nakikihiras kita sa iyang misyon bilang propeta, padi, asin hade. Ang pakihiras sa pagkapadi ni Kristo, iyo ang pagbuhay sa pamibi, sakripisyo, asin kabanalan. Ang pakihiras sa iyang pagkahade, iyo ang paglingkod na may pagmakulog, pagalang sa dignidad nin lambang tao, asin ang pagsaksi sa hustisya, pagkamarahayon, asin pagkaherak ni Diyos. Ang pakihiras sa iyang misyon bilang propeta, iyo ang pagpahayag kan katotoohan na may isog buot, ang pakisumaro sa luka asin mayong boses, asin pagrukyaw kan paglaom na pwede sanang itao ni Kristo. Kung sa tong ipinapamuhay ang mga katungdan na ini, pagkapadi, pagkahade, asin pagkaprofeta, nagigi kitang katabang nin Diyos sa pagbago kan banwaan, kan bilog na kinapan. Ining misyon na ini, minapuon sa satuyang sadiri. Sa puso, danay na minapuon ang misyon. Bago kita magsadol sa iba, dapat kita nabago na. Bago kita magpasiring sa iba, dapat si Kristo, yao na sa sato. Ining paglinig sa sadiri, sarong konbersyon, pagbaya sa kasalan, pagpararom kan buhay pamipi, asin pag-ako kan Espiritu Santo, na tanoson ang satong kamawotan, asin kaisipan. Sa pagbagong ini kan sadiri, ang misyon minahiwas, pasiring sa satong mga pamilya, pagtaraid sa satong pinagtatrabahuhan asin mga eskwelahan, asin mapasiring man sa kadakulaan kan satong komunidad, satong parokya, asin iba pa. Inian satong pagsaksi sa kagabsan, malinaw na pagpahayag kanda inahihiling na grasya. Kunan sarong Kristiyano nagpapatawad imbes na magbalos. Kunan sarong magurang nagtutukdo sa saindang kaakian manunungod sa pagtubod. Kun pinipili din sarong trabahador na maging onesto,
kaysa magyaman huli sa korupsyon. Kunan sarong estudyante minaandurog sa sisay man na isinisiblag o dinadaog-daog, ini misyon. Digdi minapuon ang tunay na pagbago, digdi nagiging mas marigon ang banwaan, digdi ang kinaban hilom na binabago kan libadora kan ebanghelyo. Kaya ang Adviento, panahon na minahimonin mga misyonero. Magayo na minapuon ining taon in misyon sa panahon in Adviento. Saro ining banal na panahon, nin paghalat na pano, nin paglaom. Panahon na minatukdo sa satong mga puso na magmawot kay Kristo na iyoan mabago kan gapos. Nagahalat kita sa kagurangan na minaabot bako sana kun Christmas. Bako sana sa pagtapos kan panahon. Alagadanay na uya sa to arual daw. Kasabay niya to na nagbabaklay sa dalanin pagiging simbahan na sinodal. Ang pagiging sinodal, binapagirumdom sa to na sarabay kitang magbaklay. Mga padi, reliyoso asin laiko, naghihinanyog sa lambang saro, nag-aadal kan hiro kan espiritu, asin nagtatarabangan sa paglingkod sa misyon ni Diyos. Ang misyon, day ginigibonin saro sana, alagad sa danay na sarabay na pagbaklay. Asin si Kristo ang namamayo sa peregrinasyong ini. Posibleng dakol kitang mahaman, minsan mayo siya, alagad sa katunayan bako ining misyon. Gabos na bagay nangyayari sa kaibahan niya. Sarong pangapudan sa taonin misyon, sa pagselebrar niya to kan taon kan misyon, iniimbitaran ko ang lambang parokya, komunidad, pamilya, asin ang lambang saro sa satong diocese na magbago kan sa indong personal na relasyon kay Jesus. Maghanap nin paagi sa pagdara kan ebanghelyo sa indong pamilya, asin komunidad. Pangtulo, maugmang maglingkod sa indong parokya. Pang-apat, makisumaro sa mga dukha, mga nagtitios, asin mga napapabayaan. Magilugod na sarong mensahe an sa indong buhay na yaon sa pagpahayag bago pa man kan sa indong tatarabong. Ultimong parte na, may namok na nag-agi. Ang aning madangog po nindo ini. Yan. Sa pagsabat niya to, sa sarong diamanteng hubileo, magilugod kitang simbahan na pano nin biyaya, maimbod na tinatabangan, asin pusuanon na isinusubol. Lugod pa man ang satong pagsaksi, maging liwanag sa banwaan, asin sarong pisog, kan maabot na kahadean. Mga tugang, si Kristo nag-aapod sa to. Si Kristo nagpapakusog sa to. Si Kristo minasubol sa to. Sa pag-antabay kan sa tuyang ina, sa tong ina nin kaligtasan, lugod sa tuyang simbagan, ining pangapodan na may mahuyong puso. Uya ako kagurangnan, isubol mo ako. Bendisyonan kamo gabos nin Diyos sa taon na ininin misyon. Permado po ini kan sa tuyang namumutan na obispo sa katulinongan na minabog ko sa sato gabos, Joel Z. Bailon, obispo kan Legazpi. Ngunyan mamarata na kita, tirindog na po kamo sa tuyang ipahayag an sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesus Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat,
hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubad ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay luwat ni laman, sa buhay na daing kasagkorang. Amen. Sa paglaog yato sa panahon ni Adviento, mamibi kita sa Ama sa bilog niyatong puso, tanganing pakinabangan taan pagkakataon para sa bagong kapinunanin grasya. Sa kada petisyon, masimbag po kita, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayukan simbahan, padagos na mamidbidan ang sa indang nangungurog na misyon sa pagharubay ni Kristo, ang ilaw kan kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa banal na panahon na ini, magtalubo kita sa pagkamidbid kan presensya ni Kristo, urog na sa mga tugang niya tong duka asin nagsasakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang paghidaw kan sa tong puso sa kaugmaan na nagdadanay malubo sa pagsunod kay Kristo sa dala na sa iyang linalakawan, hali sa Belen, pasiring sa Kalbaryo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang na sa tong komunidad, mag-ako ning kusog asin paglaom, ngunya na Adbiento, huli ka nakakaumay na presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga katuod niya tong gadan, makamati kan ding sagkod na kagaya-gayahan kaibas Kristo, ang kagurangnan asin paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos na makakamhan, himatean sa mong mga pamibi, buksan mo ang sa mong mga mata sa imong presensya sa kapalibutan. Ang panahon kan Adviento magparanisa mo sa imo, asin sa lambang saro, matang nagahalat kami sa maugmang paglaom kan pagdatong, kan sa imong aki sa Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingad sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod gan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, damimibi kami, pakiako ang mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo. Ulit na tinutugot mong maging mahusay an sa mong debosyon, ngunya na panahon, papagkanigwa na inimagin para sa mo premyo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas san mga puso.
Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangan, sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya an katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit don na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Paladanlan minaligdig sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangan ni ka naggadan banal, burabod din gabos ta kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranganan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kaibakan sa mong Papa, si Leon,
kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherang, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Sinan gabos na mga galan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawkon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugnoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan. Sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog, sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong sa tuya espiritu. po nga niya nahihira sa lambang saro,
An inako niya tong katuninongan. Peace be with you and Happy New Year. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikang magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asidan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po, pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaon, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalad sa bagong langit, asin bagong daga, na pagkatapos daagon ang karaatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa mong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ni langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong palatubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, mapakinabangan milugod, ang mga misteryong pinagselebrar, na huli ka ini, kaming naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinabanon, gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon yato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 46,093 pesos and 25 centavos. Ang naambag yato sa siring na oras na misa, nagabot po sa 2,787 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,571 pesos and 45 centavos. Siring man, Seminarian Mark Jason Naaglatore, asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa, uordinahan sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, bilang mga diakono sa Disyembre 12, sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa Trillion Peso March, lakaw laban sa katiwalian, sa Nobyembre 30, aldaw nin Domingo, mapoon po maglakaw sa Albay Cathedral, sagod labanan sa Legazpi Historical Marker, Legazpi Port Rotonda, sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Asin magkakaigwaman po nin prayer rally sa oras na alas 10:30 sa pagkaaga. Magsulog po nin itom nabado asin magdara nin payong kakanon asin tubig. Siring man sa Disyembre 1 sa Good 3, aldaw nin Lunes sa Good Merkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya itong girumnumon. Siring man ang nakolekta niya ito para sa bulan ni Nobyembre, hali sa tada canisters, igwang total na 8,190 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuahon sa opisina ang tada canister, tanganing wag po naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Disyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Sa Disyembre 8, aldaw ng Lunes, iyo po ang solemnidad ni Immaculada Concepcion. Ang schedule po ni Santa Misa, iyo po ang minasunod. 6:45 a.m., 12:50 noon, as in 5:30 p.m. Iniimbitaran po kamo na mag-atindir ng Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na alas 6
Sa pagkabanggi, ang sa tong recollection master, iyo po si Reverendo Padre Neil Jose Aranas. Sa Disyembre 4, iyo po ang launching kan Angel Tree Program. Hindi po sa Holiday Assistance Program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paagin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kaining programa, iyo po ang mga PWD sa paagi kan koordinasyon kan CSWDO na hali sa iba-ibang barangay na sakop kan Legazpi. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasaabit na Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Para sa interesadong maging donor kan mga nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Maawat naman po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging simana. Mga anonymous na nagtaon in 5,000 pesos, 1,500, 1,000, 2,500, 400, 200, Beheria Pinado 5,000, Marilyn Castillo and Family 2,000, HG and Ian Peña 1,000, Juan 200 pesos. Diyos mabalos po. So ito pong trillion peso march at yan po itong 9:30. So kung masimba po kamudigdi, so dyan po yan sa, ano apod na kayo? Sa may rotonda, pinaglabanan, ang apod po kayan. So gigibuhon po ang prayer rally. So pupunan sa cathedral, may 8 o'clock mass, ining lakaw, laban sa katiwalian. This is a non-partisan, non-political rally. So gabos po imbitado, maski ba ko katoliko, so hinahagad nyato na makisumaro sa paglakaw na ini. Nangangapudan kita na malabanan ang anuman na katiwalian, korupsyon, and we also pray and ask for accountability, lalo na duman sa mga naging invuelto sa mga naging korupsyon sa tuya pong gobyerno, especially regarding this flood control projects. So, kaya dyan po, kung digdi ka mo masimba, dyan sa rotonda, gigibuhon po ang prayer rally, pag-abot kan, paglakaw, hali po sa cathedral, also after the mass there at 8 o'clock in the morning. So, pero kung gusto po nindo maglakaw, you can probably attend the mass there and join the walk. Pasiring po digdi sa rotonda. Kasi mga 10 o'clock or 10:30, gigibuhon po ang rally or prayer rally. Ikadua, sa December 12, iyo po ang recollection, parish recollection for parish servers and ministers, and including kung si Simon po, imbitado po ang gabos na mga parishioners na gustong mag-attend kan recollection. On that day, iyon na po ang schedule man kan sa tuyang confession, Advent confession, sa laog kan aldaw na yan. 6 o'clock in the evening, mapuon ang recollection, and while the recollection is ongoing, there will be priest who will be available, tanganing magdangog po kan sa indong pagkumpisal. Diyan po sa confession room and diyan sa likod. So, sana matawan ta po ininin panahon, kung natatawan niya to inin panahon ng party, reunions, so sana ang pag-andam, sabi nga ni ngunya na panahon in Adviento, pag-andam kan sa tuyang puso. Bakong gayo kan litsyon, reunion, sarandaan, kundi andamuntaan sa tuyang puso, tanganing makalaog digdi, an sa tuyang kagurangnan pag-abot kan Pasko. Then, one last thing about that Angels Tree. Pinaunan ta po ining project na ining Angels Tree last year. Ang pinaka-objective po kay ni na matabangan itong mga mayong-mayo sa saindang buhay na nagmamaot man na may makamta na regalo niya na Pasko. So, ilo-launch na po ining project na inikan sa tuyang parokya sa Thursday, this coming Thursday, I think December 4,
Yan, December 4. So, December 4. Usually, may tiglalaag po kita digding Christmas tree. And duman sa Christmas tree, may mga wish list. Itong mga aki na na-identify ta beforehand na mga beneficiaries. Yan, mga hali sa pobreng pamilya, members, o mga PWD, na mga kaakian na ngunya na Christmas gusto man nila maging tunay ang experience nila kan Pasko. Sumalaag po sinda duman sa Christmas tree, tigaapod tang angels tree. Takamuan sa indang magiging mga angels. Mautob kan sa indang mga wishes. So this time, medyo tiglimitara na lang niya to so amount. Dati last year, gari data na hiling ito, may naghagad ng laptop, may naghagad nin trip to Hong Kong. So, gari, data man ito kaya. So, mga kaya ta sa nang itao po. So, siguro ang limit is 5,000 gayon po. Ang iba naghahagad kibola, mga aki po ini na day kaya kan magurang ibakalan sa indang mga gusto man na Pasko. So, kaya kita ang magiging mga angels ninda. So, mapili kita duman. So, ilalaag ninda ini dyan. Itong mga wish list ninda, there are 100 of them. So, sanggatos po sindang beneficiaries ka ini na na-identify ta. So, malaag sinda lumankan sa indang wish list, and kamo man pong nagsirimba, mako aduman kung arin po ang gusto nindo. Halimbawa, may naghagan na bisikleta, o may tindahan ka nin bisikleta, di iyo naman sa naang kuahon mo. O, naghagad nin sapatos, so, makasiring po kayan. Mga simpleng wishes din na gusto ta pong i-fulfill o utubon. So, we will launch that project, ang Angels Tree, this coming Thursday. So, if you are interested, please be here. And sa maabot na December 20, sakata po itatao ito sa inda, i-distribute sa inda, so sa indang mga wishes. So, sa indang mga regalo. So, gigibuho naman niya to iyan, digdi, or in other place na pwede tang ma-identify. 100 po sinda, baka day ma-accommodate digdi. And sa December 20, igwa kita nin mga kasal digdi, may aga, may hapon. So, siguro sa Mall of Asia and distribution. Diyan sa, kung sa ina lugar, sa Embarcadero, sa Gaisano, or LCC, sa indang activity centers. So, i-announce na lang po iyan sa Satuya. So, salamat po sa Indo Gabos. Salamat sa mga naglingkod sa altar, choir, live streamer, lectors, commentator, lay ministers, altar servers, and then Satuya po, mga mahigos na mass collectors. Salamat po sa Indo. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Minatubod ka mo na ang aki nin Diyos, nakisumaro sa satuya kay itong panahon, linalaom nindoan sa iyang pagbalik giraray, an sa iyang pagdatong magdara sa Indo kan ilaw, nin sa iyang kabanalan asin iligtas ka mo, hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigonon kamo nin Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin da ipagpauntukon sa pagkamuot sa gabos na aldaw, nin sa indong buhay. Amen. Maugma kamo, naan sa tuyang paratubos na padigdi sa satuya, siring sa sarong tao, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya lugod kamo, nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sa kinabang, ang liwanag sa kadikloman, irugyaw sa katamuhan, madatong na siyang unyan. Patagunan ka mo, Ginoo,
sa katabuhan, madatong na siyang sa katabuhan, madatong na siyang. Thank you and good morning po.